June 1991 kum chun Veronica kiti numei chapang kum 15 khat bep sunga hin thilha khat hi ahat kei in ahi. Veronica te hi Spain a city khat Madrid kiti a hi khosa ahiuve. Apa hi achesa kum phabep masang chun dammona jeh hin ana thi tai. Agenthei jeh u chun anu hi club khat a hin, Madrid club khat a hin na atongin, hiti chun busy tah in hinkho mangin sum le pai holin ahile achate vetsuina manphat chu anei tapoi. Chuphat chun hiche nungah chapangnu Veronica hin vetthei vetmo in anaote chu school kai lang hihen lang sintup dan ho chu insunga chun minu dan in apang tan ahi. Hiti chun Veronica hin nikhat jong hi anaote thum ho chu uniform a in ahin vondoh kit tan, hiti chun school jon in ahung kit tauvin ahi. Hiche nia chu solar eclipse ti chu nisa o in aval nikho ahi jeh chun school jong kim akhen diuvin akisei e. Tichun classroom a chun ahin thah gam tan ahile ama jong a classroom chu ahin jon tan ahi. Classroom a chun a teacher nu chun solar eclipse umdan, akipat dan ho chu hoitah in aseipeh tan ahi. Chule hiche solar eclipse nisan o in aval tengle pu le pa ten itin atahsan uvam, doi le kau langa itin atahsan dam ho chu ban neichan aseipeh tai. A teacher nu chun aseina, masang lai chun nisa o in ana val tengle chun pu le pa te chun kilheina in naosen khat thilha lheina dingin ana that jiuvin, miho ana katdoh jiuve tin asei e. Hiti chun athusei chu lunglut tah in a classmate ho chun angai in ahi. Hinla Veronica chun atahsan pon, angai jong angaipeh pon, chuna chung chun a chun kikhen nikal bou ngah lel in ahi. Ibola teacher nu thusei chu ngailouva kikhen nikal bou ngah lel ham itile, kikhen tengle hin ama hin aloi ho toh kitep dungjuiya chu basement, in noi langa hi kimuto ding, thil khat bolkhom ding atiu ahi. Hiti chun Veronica in aloi ho chu thuthot anei in, kikhen tengle iseina bang u chun kimuto tena tin aseipeh tan ahi. Hiti chun akinopto tauvin kikhen ding chu angah lel tauve. Kikhen khen hin a miss nu chun a student dang sese chu solar eclipse ve ding chun apuitou tan, inchung langa chun akaltou tauvin ahi. Hinla Veronica holoi chu in noi langa hung kumsuh tauvin, in noi langa magic ritual, Ouija board a thilha kithoina chu bol ding ati tauvin ahi. Ouija board, thilha kouna lekha pheng khat chu ahin phahdoh tauvin, hiti chun akhut jung u atongkha soh kei uvin, athi ho, mithi ho lha chu koudoh ding tin asei tauvin ahi. Aloinu koma chun, koi lha nakou got ham bai, tin adong in ahile, khatnu jong chun, bai, amasa iloinu athinu, accident a thinu lha chu kakoudoh nom e, tin asei tai. Abanin nungahnu Veronica chu, koi nakoudoh nom ham bai, tin ama chu adong tauvin ahile, Veronica jong, kei vang kapa athisa lha chu khatvei beh kamu nom kit e, kapa lha kakou nom e, tin asei tan ahi. Hiti chun thilha kouna paochang ho chu ahin man tauvin, ahin sei tauvin ahile, gangchel in Ouija board jong chu achamcham in chun ahung kitol lele pan tan ahi. Hitia abol phat u chun thilha pa jong chu ahung lut tan ahi. Hijeh a khon kikoina, akhut jung u akoina chun ahung lut phat chun, ahung acham in ahung kitol tan ahile, khon chu ahung sahut jengin. Chuphat chun aloi teni chun gangchel in akhut hon chu akah jeh chun adal adoh hon tan ahi. Ahinla Veronica khut vang chu imacha atipon, hitin akhon chunga akhut koi chu akitol lele in, milim khat chunga chun akinga tan ahi. Hitia akingah pettah chun, alangkhat langa chun nisa o in aval chai pettah chu ana hi tan ahi. Chuphat chun thilha hung kipan tan, khon chu ahin sukeh tan ahi. Veronica khut jong chu asukeh tan, akhut keh a thi hung long lha chu hiche nisa tobang lim a chun achulha tan ahi. Hiti chun muntin chu ahung kihot jeng tan, candle ho chu alhu gam tan, chule Ouija board, thilha kouna board jong chu keh ni akiso tan ahi. Candle chu alhu in hiti chun board jong chu akah tan, thilha alang pan tan ahi. Hinla chupettah chun Veronica chu athal ngan akileh lhu tan, akam a chun aphun chelchul jengin thilha pao atho tan, aloi tenin iti lua akou vang chun aja tapoi. Hitia akou pettah chun phutlou changlou in Veronica chu ahung thoudoh in akam lentah in ahin kah in ahung peng tan ahi. Chuphat chun aloi tenin kicha val behseh in chunglanga ajam tou hon tan ahi. A school uva doctor nu chu agakou tauvin, hiti chun Veronica chu avetsah tauvin ahi. Veronica jong phat chomkhat jou khu ahin het jou chun ahung thoudoh tan ahile, ipi ti ham, kachunga chu ipi soh ham tin adong tai. Chuphat chun a doctor nu chun avetsah in, nang hi natahsa hi iron vat ahi, chua hi khu nahet lou a nalhuh ji ahi, phaten iron nen lang lou le ai kichoh in tin ahin vailhah tan ahi. Chuphat chun Veronica jong nilhah lang school kikhen toh ahi talhon chun anaote ho chu ahin puiphei in, inlang chu ahin jon tauvin ahi. Hinla inlang ahung kile pettah u hin numei khat, nun, ahilouleh sister nu chun jangkei in ahin ve tan ahi. Hiche nun nu chu amitcho ahin, amitcho jeh a chu miho hin dead nun tia jong akou ahi. Koi hi bon helouva Veronica jang keiya ahin vet phat chun ama jong atija lheh tai. Nilhah lang hin Veronica jong mirror a hin phatvetna hin alim chu aven ahile atahsa chun pop chet chut maha let tahtah nung hi ahung um tan ahi. Chuna chung chun a chun an aneh teng jongle hin atahsa hi akithing den in hiti chun an ne thei louvin aum ji tan ahi. Chuna chung chun atahsa maha jong chu ahung let cheh cheh in mirror a kivet seh le chun maha khat apun be cheh cheh tan ahi. Chuphat chun ama jong atija behseh in, "Heima, laichuri ne sidi," ati tan ahi. Abanin chuni lhah chun anaopa chu sil theng ding tin bathtub a chun ahin tousah tai. Hitia anaopa sil pettah chun kot hung kikiuvin ama jong koi hia tin aga ven ahile, kot chu aga hongin aga ven ahile koimacha ana um kit tapon, chuphat chun ama jong atija behseh in insung lang chu ahin jon kit tai. Hiti chun ahung kile tan ahile insunga chun anaopa pen chu aja kit tan ahi. Chuphat chun ama jong aojal in alhei in anaopa chu aga ven ahile, anaopa chu twisa chun akisil kha tan, koi pen in ana sun den ham kihe louvin. Tichun twisa akisil kha jeh chun atahsa chu pumtol in atol lha tan, man thei soh tapoi. Chuphat chun aman jong anaopa maha ho a chun lou anopi tan, hiti chun adamna dingin ajan tan ahi. Anaopa chu adongin, "Boi, koin twisa nasun den ham?" tin asei in ahile, chapangpan jong, "Nang nahi chu la," ati tan ahi. Chuphat chun aman jong, "Kei bon kihilou," tin asei in ahi. Jan a imut u hin Veronica chu amang hung se tan ahi. Amang a chun apa thisa chu amun, hiti chun akoma chun ahung toi phei in ahi. Chupettah chun akang avel a chun khut dimset thilhate khut ho chu ahung kithol doh jengin Veronica chu ahin man uvin akhoi jeng tauvin ahi. Chuphat chun ama jong kicha val behseh in peng kit in apeng tan ahi. Chuna chung chun a chun apa chun thilha ho koma chun, "Kachanu chu that uvin, chakeh chakeh bol uvin," tin asei tan ahi. Adan chu apa jong chu thilha ana kisoh ahitai. Chuphat chun Veronica jong singin adel bang hon nanan hung kitom in ahile ahung kitom doh tan ahi. Ajing in Veronica jong uniform ahung kivon doh kit tan, school chu ahin jon kit tan ahi. School a chun aloi ho koma thilsoh jouse chu sei ding ati tan hinla, aloi ho chu akouvin ahile khatcha chun ahin hou tapon, hole bale ati tapouvin ahi. Chuphat chun ama jong lungdong ngahna ding tin nun nu, jou langa mitcho sister nu koma chun ahung tan ahi. Sister nu jong smoking is injurious to health ana bol pettah ahi jeh chun aham vah vah thei pon, Veronica thusei chu adonbut thei pon ahi. Chuphat chun Veronica jong thilsoh jouse chu ban neichan hiche nun nu koma chun asei tan ahi. Nun nu jong ahin donbut in, namanga natah tabanga namu thilha, napa lima namu chu thilha ahitapoi, Satan toh ahung kichem ahitai. Ama chu napa ahipoi, tin aseipeh tan ahi. Chule ibola hiche thilha ho hin jan teng le nahin suhgenthei uva hitia chu muthei louva nalhau ham itile ajeh khat um ahi, ati tan ahi. Ajeh chu imadang hilouvin, jan hi a nisa o in aval petna, Ouija board a thilha nakou ho chu atahtah hung doh a, amaho chu Ouija board akeh phatna chu nungche theilou ahitai, nachunga lang u ahitai, tin asei tan ahi. Hiche thilha ho chu kimo bol bol ngailou hin nabol uva, aset tah jeh a chu thilhate chu nadalhah theilouva, phat chomkhat ni hitia hi nakivoppi jing diu ahitai, ati tan ahi. Chuche chu nang kicheh thei in lang, nang seh seh hitalouvin, nanaote ho jong chu phaten vengtup in lang, thilha potdohna dingin lekha, thilha nodohna lekha jong chu na in nahin ban neichan kitheh tan tin availhah tai. Nungah chapang Veronica in jong hiche nun nu thusei bang bang chun, in vel in kah hin thilha nodohna ding lekha jouse chu ajih tan. Tichun muntina chun thilhate potdohna thei ding chun atah tan ahi. Ahinla hiche atah chai jou phat chomkhat jou chun thilhate chu ahung lut kit tan, lekha jouse chu ban neichan ahung hallha tan ahi. Chule numeinu sunga chun thilhate chu alut kit tan ahi. Hitia numeinu sunga thilha lut pettah chun anaonu room sunga lumnu lol chu thilhapa chun ahung man kit tan ahi. Numei chapangnu jong chu ahung peng tan ahile Veronica jong agalhei jel in akhut chu agalahdoh peh tan ahi. Chuphat chun anaonu chu ahung peng in, "Unu koma chun ibola kalol nameh ham?" tin asei tan ahi. Veronica in jong, "Kei meh ahipoi, thilha nameh a kahung kithopi nahi," tin asei tan ahi. Chuphat chun anaonu in, "Ahipoi, nang meh ahi," tin asei in ahile, Veronica jong alungdong lheh tan, anaote ni jong chu unu chu akicha lheh lhon tan ahi. Ajeh chu anaonu mitmu eyewitness dungjuia chu alol meh chu aunu Veronica mong mong chu ahi ti ahi. Hiti chun, hiche jan chun amaho ucha jong chu amu kit tauvin ahile Veronica mang chu ahung se kit tan ahi. Amanga chun Veronica naote ni chun Veronica tahsa akhut akeng ho aphe lai lai chu akikit lah lhon in tuitet in ane lhon tan ahi. Hiti chun anaote ni chu thilha mit in amu tan, anaote ni chun Veronica chu mat dingin, chat dingin ti lhon tan ahi. Chuphat chun ama jong atija behseh in ahung kingkhang kit tan ahi. Ahung khah khah chun ama jong akim avel chu aven ahile alupna chung chu thisan adimset tan, kichat chat aum tan ahi. Chuphat chun ama jong bedsheet ho chu aphongdoh tan, mattress noi lang chu aven ahile thil alim tabanga, mihem lim tabanga vom kekei khat sep chu amu tan ahi. Chuphat chun Veronica jong atija behseh in hiche thil asep mattress chunga um chu kei seh, kei a seh seh hiponte, kanaote nang um maithei tin aga lhei phei in, anaote ni lupna mattress jong chu ave kit tan ahile, ama abang bang chun hiche vom kekui a lim um chu aum kit tan ahi. Chuphat chun Veronica jong achen anaopa koma chun, Boipu, in uva hi kah kah le thil aho alang ji, chuti chun themkhat na thil atabanga neimu tengle hin nakol kisem inlang, namit sing inlang, kamin hi Veronica, Veronica tin hin kou jin, chuti tengle chun kahin hetthei bep ding tin aseipeh tan ahi. Anaopa jong akimelchih tan, hiti chun kiken tauve. Ajing hin Veronica jong achunga thil alang jing chu ahet phat chun lungdon upai neilou phat in hiche nun nu, dead nun, amitcho nu chu akimupi kit tan ahi. Nun nu chun aseina a, nachung uva thil alang chu imadang jeh hilouvin, hiche Ouija board game nakichep uva thil a game chu kichai man louva pohkeh a chu thil a um den ahi. Hiti chun nodoh kit nge tia nasei a le chun kithah chep kit uvin lang, thil a pa chu hiche leiset a kon chun dalhan tin sei uvin, achuti lou le theilou ding ahitai, um den den ding ahitai tin aseipeh kit tai. Chuphat chun Veronica jong aloi teni koma chun agache phei in thil chung, thilsoh jouse chu banei chan aseipeh tan. Hiti chun Ouija board chu kithah chep kit na game chu hiche thil a chu nodoh dingin atem tan ahi. Hinla aloi teni chu akibusy sah lheh lhonin anom lhon tapon, akicha lhon tan ahi. Chuphat chun Veronica jong lhaset tah in inlang hung kile tan, hiti chun thil a sapsetna chu achan den den lou dingin, kaloi teni nom tahih jongle kanao teni toh kakichep ding ahitai tin anao teni chu apansah dingin Ouija board chu ahin thah sem phat in, tichun anaote ho toh chun kichem dingin aum tauvin ahi. Hitia thil a pa ahin koudoh got uva, game ahung kichep got laitah chun anaopa chun, "He, he, khongai tah in thil khat kahe," tin, thil a ho apotdohna ding chu in bang kah a thil kijih jouse chu banei chan agajih tan ahi. Tia symbol ho ajih chu anaopa chun ana jih khel kit tan, thil a koudoh mala akoulutna joh ana kijih khah kit tan ahi. Chuphat chun hiti chun thil a game, Ouija board game chu ahung kichem tauve. Akichep pet tah chun thil a te jong banei chan hung kithing pan uvin, hung lengdoh pan uvin, muntin chu ahot kara tauvin ahi. Chuphat chun Veronica jong thil a te koma chun, "Gangchel in eidalha uvin, ibola kachung uva hitia nakichep u ham?" tin asei tauve. Hitia thil a te nadalhah ding uva asei laitah chun thil a te chun dalhah le mama asugenthei cheh uvin, muntin chu lekara tauvin, a insung u chu chopden alha tan ahi. Tichun mattress jong chu ahin lekara tauvin ahile thi dimset aum kit tai. Hiche mattress a vom kekei a kon chun thil a khut in Veronica khut chu ahin man in, hitichun thil a khat chu ahung potdoh tan. Amaho jong kicha vat behseh uvin ahung jamdoh tauvin ahi. Veronica jong akicha vat behseh in room langa chun ahung lhei jel in, hitichun police ho chu akol tan ahi. Hitia akol pet laitah chun anaopa chu kitchen langa umpa chu thil a te chun ahin kaitou kit tauve. Veronica jong apeng in anaopa ahuhdoh ding chun alhei jel tan ahi. Alangkhat langa anao numei teni jong chu room khat a chun ahen chah keh in apotdoh sah tapoi. Hitia room sung langa alhei lutna kitchen langa anaopa huhdoh dinga agaven ahile anaopa chu ana um kit tapon ahi. Chuphat chun ahung lhei jel kit in le von kikoina lung lang chu agaven ahile anaopa chu akolna kisem in amit asing in, a upnu Veronica, Veronica tin ana kou tan, ahil bang bang chun abol tan ahi. Hitia anaopa in amit asina ahin kou phat chun Veronica chu ahung kingkhang tan, hitichun kho ahin he tan ahi. Adan chu Veronica chu asunga thil a joh ana lut ahitai. Veronica jong ahung kigel gel in ahile asunga thil a joh ana lutna, thil an ama joh chu amanchah a, hitia chu thil a lim dan a kimusah ji chu ahin geldoh tan ahi. Thil a pa chun Veronica tahsa chu amanchah jia, miho lhepna le ama jong alhepna atha dih dih ji ahitai. Veronica in thil a in abol ahitai aginmo, akipatna langa anaopa tuisa ana buh dan ho jong chu ama bol ana hitan ahi. Adan chu ama sunga hi thil a ana lutna tuisa joh ana lha den a anaopa chu ana thah dih chet dan ahi. Tiseh seh chu hilouvin, hiche chapangnu anaonu lolmeh thil a ana meh hita asei jong chu Veronica maman ana meh ahi. Ameh pet tah chu kho ahin hetna, thil a nalol ameh a kahung huhdoh nahi tia anaonu koma asei. Hiche a chu anaonu in, ahipoi nang meh mong mong ahi tia kina hon ahi hiche nia chu. Veronica in jong kasunga thil a lut tan, thil phalou lou eibol chah in mi jong eithasah got in, kanaote jong eithasah got tai ti ahet phat chun, akingaisei in akap in, Amasanga mirror keh um chu ala in ahalse a chun, kiat lih ding ati tan ahi. Hiti chun Veronica in jong mirror ase a chun alol at tan ahi. Hitia alol at pet a chun thilhapa chu ahung in ahung kham kit in ahi. Hinla Veronica in at teitei in ahile, akidel lhon tan ahi. Hitia at pet a chun police inspector ni ahung in, amani jong chun lungdong tah in torchlight chun ave lhon in ahile, an Veronica chu acham a hita chu. Hiti chun police teni jong chun gangchel in aloi ho chu phone abol loi chel tan. Aloi ho jong avel in ahin del lut tauvin, in ho chu kholchilna anei tauvin ahi. Veronica jong atahsa lal lheh jeh chun hospital a apui phei tauve. Hitia mi jouse akitoldoh jou jou chun police officer pa chu agalut kit in ahile, kitchen lai tah chun hiche Veronica lim chu ahung kilha tan ahi. Aman jong lim chu hoitah in aven ahile, ol ol in amaichang Veronica mai chu mei in ahung kong in, hichea mai kah chu mei in akah lhah peh tan ahi. Chea pat chun police officer pa chun hiche thilsoh ho hi Veronica in abol thu ahipoi, paranormal activities ti chu thilha te kichepna ahitai ti chu confirm ahin bol tan ahi. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello friends, tunia Veronica kiti thilha thusim tahtah isei nau chu chan chu hintin, hiche thusim hi ngaina sah le like, comment le share nabol in. First time ahile subscribe nabol in, aban a kimuto kit kah diuvin, ana damsel tauvin, bye bye.